Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mending ke kami dalam kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat kelapan dalam kuarter pertama taun 2022 begulai enggau aku Molly deka ngiring atur chara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Ratna. Udah nya kitai deka ninga berita misyen ke dibacha Saudari Zerentien. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Elipson Maing dalam pelajar Sekolah Sabat. Amat nyamai asai ati arapka jaku Jesus. Aku nang arapka janji ti beri Tuhan ka semua. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Ati aku rindu selalu idup tegal darah Iya. Iya nuchi ke dosa aku nya ngasuh ati gaga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Aram kitai muji Jesus tegal ke pengasih Iya. Iya tetap ngiringka aku bejalai nuju serga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Ku arap pengasih Iya. Berita misi kitai untuk Sabat tu iya nya datai ari Timor Leste ke betajuk Bas Ajih. Zelindo berumur 42 taun ke bembu siti kedai ba Timor Leste lalu iya besampi ngagai Allah Taala ke siti bas ke enda tau alai nginsap ngambika bisi dikena orang ba menua sida. Tuhan, aku udah ngelengkaka insap arak enggau pemakai-pemakai ke nadai berisi. Pia ko iya, aku nadai nyual insap, arak, kopi, enggau teh, tang orang mayuh agi nginsap enggau beirupka arak. Tulung meh aku, Tuhan. Aku deka meli bas ke enda ulih alai orang nginsap, ngambika orang mayuh ulih bejalai nadai ditepuk asap insap. Zelindo lalu betanya ari menyadi indu iya ke diau ba Surabaya, Indonesia, laban iya deka nemu penyampau rega siti bas. Ari mesej ke ditulis iya madahka rega siti bas iya nya 35,000 US dollar, tang iya mega bisi tetemuka siti bas ke dijual ngena rega 31,500 US dollar. Zelindo enggau ati gaga madah ngagai menyadi iya Fernando, lalu Fernando besemaya deka meri iya 10,000 dollar. Zelindo dipinta mayar 15,000 US dollar nyadika deposit nya alai iya lalu ngirumka duit nyampau nya ke diambi ari duit simpan iya. Tiga bulan lepas nya, iya lalu ngirumka duit 6,500 US dollar ngagai orang ti nyual bas nya. Nyadi iya merambu deka membuka bayar. Lebuh maya bas nya udah datai dibai kapal ngagai Dili ngena duit ke diberi menyadi iya Fernando. Pagi ari minggu siti, Zelindo nerima kangau ari telipun madahka bas nya udah datai ba pengkalan kapal lalu iya ulih ngambi bas nya ari siti nangkanka nya. Lebuh mansang kin, iya enda tau enda mai duit 10,000 dollar nya. Iya nadai irau ke nya laban menyadi iya udah besemaya. Lemai nya, Zelindo enggau bini iya ngira asil utai ke dijual dalam kandang 2 ngagai 3 minggu ke lalu. Enti ngelama tu asil ke ulih iya 10,000 ngagai 13,000 dolar aja, tang ke sekali tu lebuh ke dikira penyampau iya 28,000 US dollar. Zelindo enggau bini iya beperening enggau pangan diri laban nadai nemu nama utai ke udah nyadi. Pagi nya, Zelindo lalu ngelawa menyadi iya laban deka ngambi duit ke udah disemaya iya. Tang ko Fernando, "Aku deka telipun ngagai nuan tang aku nyau enda ingat agi. Laban aku deka madah ngagai nuan aku nadai ulih nulung nuan enggau 10,000 dolar nya." Lebuh ke ninga nya, Zelindo semina tuchum aja laban iya nemu Tuhan udah nulung iya. Iya chukup duit ke datai ari kedai iya empu dikena mayar rega bas nya. Bas ke disebut penyelamat endang ditemu orang mayuh ba menua tu, kelebih agi ba bala orang indu ke ngandung enggau sida ke bisi anak-anak ke agi mit. Orang bukai semina nadai tau nginsap dalam bas tu, tang lagu sembiang endang seruran ditebah dalam pejalai ari siti pasar ngagai siti pasar. Ba tisi bas nya mega bisi ditulis ngena leka jaku ti besai pasal berita melikat tiga iku ke madahka Yesus enda lama agi deka datai baru. "Orang mayuh rindu ke bas tu," pia ko Zelindo. "Sida rindu laban orang nadai dikemendarka nginsap. Bala polis di menua tu mega nyukung perkara tu." Siku anggota gerija ari siti agi pasar bisi telipun ngagai Zelindo lalu iya madahka bala polis bisi datai ngagai terminal bas sereta bejaku ngagai orang mayuh munyi tu, "Kita patut nyuntuk bas penyelamat tu. Sida nadai ngemendarka orang nginsap dalam bas. Ari nya kitai bukai patut beteladan ari sida." Orang mayuh minta Zelindo ngerembaika agi pejalai bas iya ngagai endur-endur ke bukai. Nyadi Zelindo madah ngagai sida iya, iya benung besampi minta tulung Tuhan meli siti agi bas. Ketegal ari pengawa ke udah digaga Zelindo, lima iku orang benung besedia deka dibaptisa. "Allah Taala merekatka dagang aku," pia ko iya. "Aku muji Tuhan laban aku ulih mai orang datai ngagai Iya ari bas enggau kedai aku." Sebagi ari pemeri ba Sabat ti ke-13 ba taun 2015 suba udah dikena nirika Sekula Adventist diterubah ba Dili, iya nya indu negeri menua Timor-Leste. Sebagi ari pemeri ba penggal tu deka dikena ngaga rumah bemalam ungkup bala nembiak sekula. Semina 700 iku aja orang Adventist ba pulau ke diwan 1.3 million iku mensia. Ari nya sekula enggau bas Zelindo tu besai bendar guna dikena magi pasal Yesus ngagai orang bukai. Sampai nya aja berita misi kitai untuk Sabat tu. Terima kasih. Selamat Hari Sabat ke semua bala kitai, bala peninga enggau semua orang ke bisi ngenatai ke diri ba sembiang online kitai ba sehari tu. Sehari tu iya nya pelajar sekula Sabat kitai ke 8 iya ke betajuk Jesus Pengari Sempekat ke Baru. Sebedau kitai berengkah ke pelajar kitai, awakka kitai sama bela diisi penuh enggau kuasa Roh Kudus dalam sampi. Ku ngiring kitai dalam sampi. O Tuhan ti Allah Taala Apai di serega, kami besampi Tuhan ke pagi tu awakka Roh Kudus Nuan bisi enggau kami dalam pelajar sekula Sabat. Terima kasih Tuhan Nuan ninga sampi kami lalu nyerah sembiang dalam nama Tuhan Jesus Juruselamat kami. Amin. Serega nemu tuju ti lebih manah ungkup dunya pasal penyelamat. Diatu Tuhan nyediaka sempekat ti lebih bemulia ke diri Allah Taala beseruan ke Jesus. Di dalam bup Hebrew bagi 8 ayat 6 ayat ke dikingat kitai iya nya tang diatu Jesus udah diberi pengawa ti lebih badas agi. Iya nyadi pengari ke sempekat ti lebih bemulia, ti beduduk ba semaya ti badas agi. Lansa pelajar kitai ke udah bala menyadi, Jesus nyadi sauh semengat kitai laban iya besemaya deka nyelamat kitai. Jesus nyadi genselan kena muai dosa kitai, udah nyadi pengari kitai ba mua Apai, lalu Jesus mega udah nyadi Imam Besai kitai ti meruan. Sebedau kitai ngelengkaka pengarap, Rasul Paul bisi nekanka jaku pemadu iya berat amat ngagai kitai. Iya nekan nadai agi genselan bukai ti kena muai dosa, lalu kitai patut beduduk ba pengarap ti teguh beperang ngelaban pengidup ti ditapi diri empu. Lalu rasul mega nekan ngambika kitai diau rindu. Tunjukka diri empu rinduka Allah Taala ti amat disembahka kitai. Lalu baka nya mega kitai ditekan ngambika ngembuan pengarap ti liat sereta pemadu uhh gagit lebih agi maya kitai nganti semaya ti udah disemayaka Tuhan. Ba pelajar tu, kitai meda Jesus pengari sempekat ke baru. Udah tentu dunya amat begunaka sempekat ke baru. Sempekat ti udah nyadika ayu aja ungkup sempekat ti lebih bemulia, manah sereta meruan. Nya alai Rasul Paul nerang ngagai orang Hebrew enggau semua orang ke diau ba rebak baru ke diatu, ngambika nemu peneka Allah Taala ti bendar. Laban Jesus udah diberi kuasa ngaduka sempekat ke lebih manah. Iya madamka pengeringat Allah Taala sereta ngelepaska mensia ari ukum pemati ketegal penyalah ti udah digaga sida. Piring genselan Kristus ngemuaska ati sereta menuhka peneka Allah Taala. Beguna ke sempekat ke baru. Di dalam bup Hebrew bagi tujuh ayat 11 ngagai 19 bisi madah ngagai kitai iya nya kitai beguna ke imam ke baka Melkisedek. Nya alai ketegal nya, Jesus dilantik sereta nawar diri nyadi imam ngarika kitai laban iya endang peturun ari orang Judah. Nya alai enti imam nya betukar, sempekat mega berubah lalu adat ti dikena imam pun berubah mega. Nyadi sempekat lama enda ulih sempurna. Rasul Paul nerangka ngagai orang Hebrew piring genselan ti lama semina ayuk ke utai ke lebih badas agi. Paul ukai nyalahka piring ti udah ketegal Jesus, tang nunjukka kitai beguna amat ke genselan ti lebih sempurna ti diayuka Anak Domba Allah Taala, iya ke amat ulih muai dosa dunya. Adat ti dikena ba sempekat lama nya nyadika chunto pengarap ti lurus ngambika kitai amat ulih digaga lurus ulih pengarap kitai ba Anak Domba Allah Taala. Adat begenselan ditukar ngena darah Jesus ti lebih sempurna ti tan lama. Baka nya mega enggau sepuluh pesan Tuhan. Iya amat sempurna laban nya datai ari Allah Taala empu tang pesan nya enda ulih meri selamat. Pesan ti ngembuan pengurus nya tadi ti sempurna tang enda ulih meri kitai pengerurus. Nya alai kitai begunaka Jesus nyadika ganti ngambika lebih manah agi ari sempekat ke udah. Baru lalu digaga baru. Bisi kebuah sempekat lama digaga baru. Sempekat lama suah udah dilanggar ulih nembiak Tuhan lalu suah mega sida iya nerima ukum ari Allah Taala. Uji kitai macha di dalam bup Hebrew bagi lapan ayat semilan ngagai ayat lapan ngagai semilan. Ku iya. Tang Allah Taala besalah ke sempekat ti keterubah laban Iya nyebut, Maya deka datai, ku Tuhan bejaku, alai Aku deka ngaga sempekat ti baru enggau orang Israel sereta enggau orang Judah, ti enda baka sempekat ti digaga Aku enggau aki ini sida lebuh Aku mega megai jari sida lalu ngulu sida pansut ari menua Ejip. Laban sida enda tetap ati ngagai sempekat Aku, nya alai Aku enggai ibuhka sida, ku Tuhan bejaku. Nyadi sempekat ke lama udah dilanggar, nya alai sempekat ke baru deka digaga baru ulih imam iya ke betugas. Bisi kebuah sempekat lama digaga baru. Taja pen enda sempurna, endang bisi mega orang ti arap sereta ngemenuhka tuju sempekat nya lalu nyimpan adat nya di dalam ati sida. Ukai tuju mega sida muai adat ba sempekat lama, tang adat nya deka dikemaruka baru setegal bansa Israel ke suah amat mungkir lalu udah ninggalka Allah Taala ba pengidup sida. Nitihka dipadah bup Jeremiah tauka Nabi Jeremiah ba bagi 31 ayat 31 ngagai 34 dia Allah Taala bejaku deka ngaga sempekat baru ngambika semua orang tau nerima pengurus enggau pengasih iya ke datai ari Allah Taala empu. Dalam ayat 34 nya bisi madah ngagai kitai, Sida deka nemu Aku kenyau ari sida ti pemadu merinsa nyentukka sida ti pemadu bekuasa. Aku deka ngampun penyalah sida lalu badu agi ingatka dosa ti udah digaga sida. Aku Tuhan udah bejaku. Ba bagi pelajar ti ketiga bala menyadi pengari ke lebih manah ba sempekat baru. Nama ti ngasuh Jesus nyadi pengari ke lebih manah ba sempekat baru? Rasul Paul bisi nerangka Jesus bekereja ba langkau sembiang ti bendar ti didirika Allah Taala empu ukai didirika mensia. Dalam Hebrew bagi 8 ayat 6 bisi nyebut, Tang diatu Jesus udah diberi pengawa ke lebih badas agi. Iya nyadi pengari ke sempekat ti lebih agi bemulia ti beduduk ba semaya ti badas agi. Udah tentu Jesus merekas lalu ngulung ambis semua peminta adat sempekat lama iya ke udah dilanggar. Lalu Jesus empu meri jamin semia Allah Taala nya deka dikamatka. Apai meri kuasa ti penuh mega nyadika tengah nyadika pengantara ti lebih manah ari ke dikereja ulih Moses. Nya alai, Allah Taala udah meri kuasa penuh ngagai Jesus nyadi pengantara. Iya empu gawa dalam Rumah Sembiang di serega meri diri empu nyadi piring ti sempurna ungkup kitai. Piring ke lebih manah sereta bemulia tau dipeda kitai ba Hebrew bagi 10 ayat 5 ngagai 10. Aram kitai sama macha ba ayat nya. Nya kebuah lebuh Kristus datai ngagai dunya tu iya bejaku, Nuan enda begunaka piring enggau pemeri, tang nuan udah nyediaka tubuh ke aku. Ayat 6, Nuan enda rinduka piring tunu enggau piring pengampun dosa. Ayat 7, Udah nya aku bejaku, Tu aku, O Allah Taala, sedia deka ngereja peneka Nuan, bunyi ti udah ditulis pasal aku dalam bup Adat. Ayat 8 nya lebuh iya nyebut, Nuan enda beguna tauka rinduka piring enggau pemeri tauka jelu ti ditunu ba alta enggau piring pengampun dosa. Taja pen adat ngasuh nya utai nya diberi. Dalam ayat 9, Iya lalu nyebut, Tu aku sedia deka ngereja peneka Nuan. Nya alai Allah Taala muai atur ti keterubah ngambika Iya numbuhka atur ti kedua. Dalam ayat 10, Lalu ulih peneka Iya, kitai udah dikuduska ulih piring tubuh Jesus Kristus ti diberi sekali aja ke belama-lama iya. Ditu kitai meda ayat madah ngagai kitai bala menyadi, kebuah nya Jesus datai ngagai dunya tu. Nuan enda begunaka piring enggau pemeri agi tang udah nyediaka tubuh. Anak Domba Allah Taala iya nya Jesus Kristus empu. Ba pelajar ti keempat dalam Sekula Sabat nya semaya sempekat ke lebih manah ba Sempekat Baru. Tuhan meri upah ti sama ngagai orang ba timpuh Sempekat Lama. Semaya sempekat udah tentu dipun tauka dipungkalka Tuhan empu sebedau ngelepaska orang Ejip ari orang Israel ari menua Ejip nyadi ulun. Lalu Tuhan enda ngemaluka sempekat ti deka mai sida ngagai Tanah Semaya. Iya enda ngemulaka sempekat nya lalu mai sida ngagai Tanah Semaya. Sempekat keterubah nya diperechik enggau darah jelu lalu sempekat ti baru nengah darah Anak Domba Allah Taala ti lebih bemulia, manah sereta meruan. Tu mih sempekat ke lebih manah iya ke digaga oleh Jesus ba sempekat baru. Semaya ba dua iti sempekat sama tuju, sama pendiau tang sempekat ti digaga baru lebih manah diarika Jesus enggau lebih meruan. Laban pengidup mensia ari asal nadai berubah. Semina sempekat nyelamat mensia ari dosa nya ke diadu ngambika lebih manah, lebih sempurna sereta mega lebih meruan. Bendar, dalam bup Hebrew bagi 10 ayat 10 nyebut, Lalu ulih peneka iya kitai udah dikuduska ulih piring tubuh Jesus Kristus ti diberi sekali aja ke belama-lama iya. Dalam Hebrew bagi tujuh ayat 24 enggau 25, tang Jesus udah tang Jesus nyadi imam belama iya laban iya idup belama iya. Nya alai iya ulih ke diatu enggau ke belama-lama iya nyelamatka orang ke datai ngagai Allah Taala ulih iya laban iya idup belama iya lalu bejaku ngarika sida ngagai Allah Taala. Penanggul ulih diputarka nengah sempekat ti baru. Suba, nyediaka darah jelu ke piring muai dosa diperechik diarika bala imam. Tang ba sempekat baru diatu darah Jesus empu nyadi piring muai dosa. Diarika Jesus empu nyadi imam mega mela kitai. Suba surat sempekat keteruba disain ba lampang batu adat lalu disimpan ba peti semaya ti diperechik enggau darah jelu. Sempekat tu nemu pechah lalu enti iya digulung dalam surat iya tau angus sereta enda tan lama. Tang diatu, sempekat baru iya ke ditulis dalam ati, ti disain nengah darah Jesus, ari nya kitai berunding, ngingat sereta meretika tuju surat nya, ti nyaup kitai meri pemutus ke guna diri empu ungkup nebus dosa kitai. Dalam Jeremiah bagi 29 ayat 13, Kita deka ngiga Aku lalu kita deka tetemuka Aku, laban kita ngiga Aku enggau pengabis ati kita. Tu meh gaya utai ke udah disain ulih Jesus dalam ati kitai, lalu kitai deka tetemuka Iya laban kitai ngiga Iya enggau pengabis ati kitai. Nya alai ke simpul pelajar kitai kali tu bala menyadi dalam pelajar sekula Sabat tu lalu ngejungka pelajar kitai ku iya ditu pengerindu Tuhan bisi ba Jesus lalu Jesus nanam sempekat ti baru dalam ati mensia ti udah digaga iya empu. Jesus bisi nyebut enti kita rinduka aku kita deka ngasika pesan aku. Dalam John 14 ayat 15. Orang ke nerima aku lalu ngasika pesan aku nya meh orang ke rinduka aku. Lalu orang ke rinduka aku deka dikerinduka Apai aku. Lalu aku deka rinduka sida lalu mandangka diri ngagai sida. John 14 ayat 21. Simpul iya bala menyadi, pengarap ti bepanggai ba Jesus deka nerima sempekat ti baru ti udah dichupka enggau darah iya empu, lalu sida deka besaum pengasih ari iya. Awakka Tuhan merekat kitai dalam pelajar Sekula Sabat tu nya aja pelajar kitai bala menyadi betemu baru. Awakka Tuhan terus enggau kitai puji, mulia, basa diberi ngagai nama Jesus. Amen. Selamat Hari Sabat serta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau persepuluhan. Aram kitai besampi. Tuhan, Petara Apai kami iya ke diau ba menua Kerajaan Surga, puji sereta mulia nama Nuan Allah Taala ke bekuasa, Allah Taala ti nempa langit enggau dunya. Baka ke pagi tu Tuhan, kami berasai gaga ati, lantang ati Tuhan, kami ulih datai nyembah Nuan, muji sereta muliaka nama Nuan Tuhan ba hari Sabat tu. Laban Sabat tu meh Nuan meh Allah Taala ke ngaga langit enggau dunya. Nuan meh ti Pencipta semua utai. Terima kasih Tuhan, kami mega udah ngemulaika semua pepuluhan, persembahan enggau dana ke bukai ba jari Nuan Tuhan. Awakka Nuan merekatka iya, awakka semua utai tu Tuhan diguna kena kami ngerembaika jaku Nuan ba serata dunya tu. Awakka Yesus Kristus jampat agi datai. Berekat ke semua kami, ya Tuhan, lalu kami besampi mega ngagai bala kami iya ke bedau besedia awakka Roh Kudus Nuan Tuhan bekereja dalam pengidup sida iya. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus laban pemesai pengasih Nuan dalam pengidup kami. Kami serah sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Tuhan Penebus kami. Amen. Selamat Hari Sabat ngagai semua bala peninga ke enggau kitai sembiang online pagi tu. Nyadi pagi tu aku datai baru mai kitai belajar pasal siti tajuk iya ke pemadu manah amai iya nya muji pemanah tauka pemadas Allah Taala. Lalu ayat tu diambi kitai ari Masmur 107 ayat 1 ngagai 3. Nyadi tu jaku puji Raja David. Ku iya, Puji Tuhan! Beri terima kasih ngagai Tuhan, laban Iya endang manah. Pengerindu Iya meruan belama iya. Sapa ulih madahka pasal semua pengawa ti besai ti udah dikereja Iya? Sapa ulih muji Iya enggau chukup? Beberekat meh orang ke ngasika pesan Iya, ke seruran ngereja utai ti ngena. Nyadi dalam ayat tu bisi empat kebuah kitai patut muji Tuhan. Numur satu, ayat tu madah laban Iya endang manah. Numur dua, kitai patut muji Tuhan laban pengerindu Iya meruan belama iya. Nyadi ketiga, iya nya pengawa besai ke udah dikereja Iya, nya alai kitai patut muji Iya. Lalu numur empat, ayat ke dibacha kitai mega madah laban Tuhan merekat orang ke ngasika pesan Iya. Nyadi dalam Bup Kudus mayuh amat ayat ke madah tauka ngasuh kitai muji Tuhan laban manah nya endang perangai Allah Taala. Dalam Masmur 86 ayat 5 madah Nuan endang manah enggau kami sereta ngampun. Nya alai laban Allah Taala ngampun kitai nya kebuah Iya manah. Masmur 105, Tuhan endang badas. Masmur 107 ayat 1, Beri terima kasih ngagai Tuhan laban Iya badas. Lalu mega Masmur 135 ayat 3, Puji meh Tuhan laban Iya endang badas. Nya alai dalam buku James 1 ayat 17. Iya mega madah semua pemeri ti menyana, ti pemadu badas, endang datai ari atas magang nurun ari Apai penampak ke enda berubah, ke enda mindah kin kitu baka ayuk. Nya alai pemanah Allah Taala enda berubah. Iya menyana, iya enda berubah, kemari iya manah, sehari tu iya manah, pegila lusa Allah Taala endang manah. Nya alai semua utai ke manah, semua utai ke badas datai ari Allah Taala Apai kitai ke di serega. Bekeni kitai nemu Tuhan nya endang manah? Nombor satu, laban semua utai ke manah datai ari Iya magang. Dalam Matthew 5 ayat 45 dia Tuhan Jesus bejaku, Laban Iya, iya nya Allah Taala, ngasuh mata panas manchal ngagai orang ke jai enggau ngagai orang ke manah, lalu ngasuh hari ujan ke orang ke lurus enggau ke orang ke jai. Nya alai, Allah Taala enda bechiping, manah enggau orang ke jai, manah enggau orang ke manah. Pemanah Allah Taala mega ngasuh kitai betobat. Rom 2 ayat 4 madah, Tauka kita ngeleseka pemesai penelap Allah Taala, pengetan enggau pengeliat ati Iya? Kati kita enda arap tauka enda nemu Iya nelap enggau kita laban Iya dekaka kitai nesal ati ke dosa kitai. Sekali agi Bup Kudus madah, Pemesai penelap Allah Taala, pengeliat ati Iya, pengetan Iya. Taja kitai jai laban tu perangai Iya. Iya enggai enda manah enggau kitai. Tang, utai siti ke patut ditemu kitai pasal pemanah Allah Taala, iya nya pemanah Allah Taala ke ngasuh kitai nesal ati, ke ngasuh kitai mulai kediri ari ngereja pengawa ke jai, pengawa ke bedosa, mulai kediri ngagai Allah Taala lalu ngereja pengawa Iya ke lurus enggau ke manah. Nambahka agi 2 Peter 3 ayat 9, dia Bup Kudus madah, Allah Taala enggai kitai dirusak. Bup tu madah Tuhan ukai lubah ngamatka semaya Iya, munyi ke sekeda orang. Tang Iya sabar enggau kitai, laban Iya enggai neju indah siku kitai dirusak, tang semua nesal ati. Jesus datai ke dunya tu ukai ngerusak mensia, tang nyelamatka mensia ari pemati sida iya. Nya alai John 3 ayat 17, sekali agi Tuhan Jesus madah, Laban Allah Taala ukai ngirumka Anak Iya ngagai dunya ngambika Iya ngakim dunya, tang ngambika Iya nyelamatka dunya. Bala menyadi, Allah Taala enggai kitai dirusak, enggai ngasuh kitai mati, tang ngasuh kitai nyesal lalu mulaika diri ngagai Iya. Laban Allah Taala tu manah, bekeni utai ti patut digaga kitai kena malas pemanah Iya. Sekali agi, Masmur 96 ayat 7 madah, Kitai patut muji Iya. Puji meh Tuhan semua mensia di dunya, puji meh mulia enggau kuasa Iya. Puji tu endang patut diberi ngagai Allah Taala laban pemanah Iya ngagai semua kitai. Nombor dua, dalam Masmur 108 ayat 1 madah kitai patut beterima kasih. Beri meh terima kasih ngagai Tuhan laban Iya endang badas. Pengerindu Iya meruan belama iya. Kitai patut malas pemanah Allah Taala enggau jaku puji enggau jaku beterima kasih. Nombor tiga, kena malas pemanah Allah Taala, kitai patut nyembah Iya. Sembah meh Tuhan dalam pemanah pengudus Iya, laban Iya ngaga kitai, nengkebang kitai. Nya alai Iya patut disembah nadai orang bukai. Patut disembah mina Iya ti ngaga kitai, ngaga kitai nyadi anak Iya. Mega dalam Masmur 102, dia Allah Taala madah kena kita malas pemanah Aku, kita mega ngereja pengawa Iya. Nya alai Masmur tu madah mela Allah Taala enggau ati lantang, datai ngagai Iya enggau lagu lantang. Tu meh lagu puji ke dikena kitai madahka pemanah Allah Taala dalam pengidup kitai. Nyadi nombor dua, Allah Taala patut dipuji laban pengerindu Iya meruan belama iya. Pengerindu nya meh perangai Allah Taala. 1 John 4 ayat 16 madah Allah Taala nya pengerindu. Lalu orang ke meruan dalam pengerindu meruan dalam Allah Taala, lalu Allah Taala meruan dalam iya. Nya alai pengerindu tu perangai Allah Taala. Allah Taala meh pun pengerindu. Nya alai John 3 ayat 16 Allah Taala balat rindu ngagai sapa? Ngagai mensia sampai iya meri Anak Tunggal Iya. Nya alai barang sapa ke rindu siti pengawa ke digaga sida iya, iya nya meri. Allah Taala belat rindu, Iya meri, lalu pemeri Iya pemadu besai, Anak Iya empu. Nya alai barang sapa ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup Iya ke meruan. Uji kita meda Enam iti chara kitai malas pengerindu Allah Taala. Nombor satu, beperagamka janji pengerindu Allah Taala. Dalam Bup Kudus mayuh amai janji Allah Taala. Tiap hari kitai tau ngambi siti janji ungkup kitai. Bisi orang ke landik ke kala ngitung janji dalam Bup Kudus. Mayuh sida madah lebih 6000 iti janji Allah Taala dalam Bup Kudus. Sekeda nya madah mayuh agi. Tang bala menyadi, tiap hari kitai tau minta tauka ngenggam siti janji. Nya alai sepanjai taun kitai tau minta siti janji Allah Taala tau nyadi ba kitai. Nombor dua, kena malas pengerindu Allah Taala mega belagu ngendang pengerindu Iya. Nya alai mayuh agi lagu kitai dalam bup nyanyi kitai iya nya ngenang pengerindu Allah Taala. Pengerindu Allah Taala tu pemadu besai. Enda ulih ditusi, enda ulih dituliska kitai. Enti buku nitihka nyanyi siti, enti buku dituliska pasal pengerindu Allah Taala, dunya tu enda chukup ngundan pemayuh bup pasal pengerindu Iya. Nombor tiga, pegai teguh pengerindu Iya. Bala menyadi, enti kitai enda megai teguh pengerindu Allah Taala, kitai rugi amai. Nombor empat, kena pengerindu Iya ba diri empu. Nya alai Allah Taala ngasuh kitai pegarika pengerindu Iya ba pengidup kitai. Awakka lebuh kitai dipeda orang, kitai dipeda orang bisi pengerindu. Lebuh kitai nelap ngagai orang, sabar ngagai orang, mela orang nya, nya chara kitai ngidupka pengerindu dalam ati kitai. Lalu nombor lima, berunding pasal rega pengerindu Iya. Berapa besai pengerindu Allah Taala? Nyawa Anak Iya empu. Balat Iya rinduka kitai. Mayuh amai pemeri diberi ngagai kitai sampai Iya meri Anak Iya. Nombor enam, puji Allah Taala laban pengerindu Iya. Tu meh kena kitai malas pengerindu Allah Taala ari kitai ke beperagam ke janji pengerindu Iya, belagu ngenang pengerindu Iya, pegai teguh pengerindu Iya, kena pengerindu Iya ba diri empu, berunding pasal rega pengerindu Iya, lalu puji Allah Taala laban pengerindu Iya ke besai. 1 John 3 ayat 1 madah, Peda kitai pemesai pengerindu Allah Taala. Ke kitai, datai ke kitai nyau dikumbai anak Allah Taala, laban kitai endang amat anak Allah Taala. John madah. pemadu pemesai pengerindu sampai kitai nyadi anak Iya. John 1 ayat 12, Tang semua orang ke nerima Iya, ke arapka nama Iya, diberi Iya kuasa nyadi anak Allah Taala. Ke diadaka Allah Taala ukai diadaka mensia tauka ulih peneka mensia. Pengendu Allah Taala ngasuh kitai diambi Iya, ukai mina anak iru Iya, tang anak diada ke Iya, anak Iya ke amat. Nyadi ketemu ga kebuah kitai patut muji Allah Taala, iya nya ketegal pengawa besai ke udah dikereja Iya. Nya alai tanya kitai, nama pengawa besai ke udah digaga Allah Taala ungkup kitai? Nya alai Paul dalam buku Efesus bagi 1 ayat 3 sampai 14. Dia Paul bejaku pasal pengawa besai Allah Taala. Aku nyimpul iya. Nyadi ayat 3, Iya udah merekat kitai. Tu pengawa besai. Nombor 4, Iya udah milih kitai nyadi anak Iya. Ayat 5 sampai 11, Iya udah nentuka penyelamat kitai. Nya mega pengawa besai. Ayat 6, Iya ngaga kitai diterima Apai. Laban Bup Kudus madah nadai jalai bukai ngagai Apai mina nengah Tuhan Jesus. Ayat 7, Iya nyelamatka kitai. Ayat 8, Iya nuang penemu enggau pemeri Iya, pengelandik datai ari Allah Taala. Ayat 9, Iya madah misteri peneka Iya. Nama misteri nya? Iya nya enggaika kitai mati dalam dosa. Nya alai misteri nya Jesus datai nyelamatka kitai. Ayat 11 enggau 14, Iya meri kitai pusaka. Nama pusaka ke diberi Allah Taala? Iya nya menua dikumbai kitai surga. Pengidup meruan, idup belama-lama enggau Iya. Ayat 13, Iya nanda kitai enggau Roh Kudus. Reti nya Allah Taala ngechup kitai, ngelai kitai nyadi anak Iya enggau Roh Kudus ke ngechup kitai. Nya meh pengawa besai ke udah digaga Allah Taala ungkup kitai, ke ngasuh kitai patut muji Iya. Nyadi nombor 4, kebuah kitai patut muji Allah Taala iya nya laban berekat ke diberi Iya ngagai orang ke ngasi ke pesan jaku Iya. Merekat nya perangai Allah Taala. Iya enggai enda merekat. Dalam Matthew 7 ayat 11, Enti kita ke jai nemu meri utai ke manah ngagai anak kita, Apai kita ke di serega tentu nemu agi tauka lebih agi ulih meri utai ti manah ngagai orang ke minta ari Iya. Nya alai ditu Allah Taala mandingka apai, indai ke sayau siru ke anak lalu meri utai dipinta anak. Tang Allah Taala nemu agi, Iya lebih agi ulih meri lebih ari apai enggau indai mensia. Nya alai siku orang datai ngagai Jesus. Datai ku iya, Tuhan, nama patut digaga aku ngambika aku ulih selamat? So Jesus mudah, ku iya, intu pesan. Nya alai, Tuhan Jesus mega bejaku enggau iya, Ni bagi pesan? Nyadi, dalam Mark 1 ayat 4 41, dia bisi siku orang datai ngagai Tuhan Jesus, iya sakit. Nya alai iya bejaku enggau Tuhan Jesus, ku iya, Enti nuan deka, nuan ulih ngaga aku gerai. Ayat 41, dia Tuhan Jesus madah, Aku deka. Tuchi meh nuan. Nya alai ditu tu Jesus madah aku deka. Iya madah aku ka gerai, orang ke sakit, enti nuan ulih ngeraika aku, Jesus madah aku ka. Bekeni kitai ulih nerima berekat ari ari Allah Taala? Bisi beberapa iti ke patut gaga kitai. Nombor satu nyerahka pengidup diri ngagai Tuhan. Tu beguna amai. Ngintu pesan Iya. Laban Allah Taala enggai meri peminta kitai enti pesan Iya dilaban kitai tauka. Iya enggai ngerai kitai ari penyakit enti kitai mengkang ngirup makai utai ke nganu tubuh kitai. Nombor tiga, minta berekat ari Iya. Nya patut digaga kitai. Merekat orang bukai laban berekat tu ulih dibagi. Laban berekat ukai disimpan kitai tang berekat diterima patut dibagi. Nombor lima, kitai patut nyerah ngagai pegai iring Allah Taala. Laban Iya nemu ni utai ke manah ungkup kitai. Nya alai taja kitai minta engka pinta kitai tau nya salah. Iya enggai meri. Nya alai kitai nyerah ngagai pegai iring Iya. Iya nemu ni utai ke manah ungkup kitai. Nombor enam, beri Tuhan pemendar atas pengidup nuan. Lak ke nguasa pengidup kitai. Awak ke iya jaga ngintu kitai lalu meri ni utai ke manah kena ngangkatka semengat pengarap kitai. Nombor tujuh, kena talenta enggau pemeri iya. Bala menyadi talenta enti dikena, talenta nya betambah. Enti talenta nya enda dikena, talenta nya tau lenyau diambi iya. Nombor lapan, beri pepuluhan ngagai Tuhan. Nama kebuah? Laban tu Jesus madah satu ari sepuluh iya empu. Nya alai ku iya pulai bagi ngaku, semilan bagi nya enggau kita. Lalu enti nuan meri sebagi ke dipinta aku, aku deka muka pintu serega. Nyadi dalam buku Greek iya nya ukai pintu nya, iya nya pintu ai. Kitai nemu di menua kitai di Sarawak tu bisi dua iti empang ai. Enti paras ai tu tadi tau mechahka tauka tau ngerusakka pintu ai tu empang ai, dia meh orang ke engineer tau muka pintu ai lalu kitai nemu peneras ai pansut ari empang nya. Baka nya mega berekat ke ka diberi Allah Taala enti kitai mulai ke pepuluhan bagi enggau Iya. Udah nya madah ingat ke orang miskin. Sapa orang miskin? Iya nya orang ke beguna ke bantu kitai. Nya alai dalam Bup Kudus madah, Tuhan Jesus madah enti kita ngereja utai ngagai orang ke seranta, kitai ngereja nya ngagai Iya empu. Nya alai kitai meri ngagai orang ke seranta, kitai mega meri ngagai pengawa Allah Taala. Lalu pengujung iya, rajin dalam ngereja pengawa. Tu jalai nerima berekat ari Allah Taala. Tang lebih ari nya, engka kitai nanya nama berekat ke bukai ke tau ngasuh nuan enggau aku muji Tuhan. Bala menyadi, Aku nyangka semua kitai rindu bepengerai. Enggai sakit, diatu kitai bisi covid 19 ke agi ngelekai, kitai ngenyauhka diri ari orang ke positif covid nya tau orang ke ngelaung ke bebala mayuh, takut dirampit penyakit. Semua ka bepengerai. Mega berekat ke diberi Allah Taala ke ngasuh kitai muji Iya, iya nya Laban Iya ngibun enggau jaga kitai. Kitai minta Iya ibun jaga kitai. Nombor tiga, kitai deka mega ke ruang bilik kitai dibalut enggau pengerindu. Enti apai enggau indai rinduka anak, anak rinduka apai enggau indai, dia meh ruang bilik kitai menyana lantang senang. Berekat ke patut ke ngasuh nuan enggau aku muji Tuhan engka berekat pengidup tiap-tiap hari. Bala menyadi enti nuan bejalai kin kitu, keluar bilik tauka rumah masuk rumah enda ke nuan nemu iya nya Allah Taala ke jaga ngintu nuan, ke ngidupka nuan. Seput ke disintak kitai tau dikesuhka kitai nya mega kuasa berekat ke diberi Allah Taala tiap-tiap hari. Ati lantang senang nya mega berekat ke diberi Allah Taala. Selamat dalam Jesus Kristus mega berekat ke besai laban enti enda oleh Kristus nuan enggau aku enda ulih idup. Lalu pengabis iya. Lalu mayuh mega enti ulih ditambahka. Ari kebuah ngasuh nuan muji Tuhan. Tang tu kitai bebas ulih nyembah Tuhan. Di menua bukai bisi orang enda bebas nyembah Allah Taala tang kitai ditu bebas amai nyembah Tuhan. Nya alai pemeri ke pemadu besai ke patut diberi ngagai Allah Taala iya nya pengidup kitai. Bala menyadi, kitai enda telabanka Allah Taala dalam meri. Pemeri iya pemadu besai. Pemeri iya berega amai. Nya alai kitai patut mega meri enggau nangka ulih lebih agi pengidup kitai kena malas pemeri enggau pemanah Allah Taala. Siti agi tanya ke patut ditanya kitai nama patut digaga aku udah ka nerima berekat dari ari Tuhan? Nama digaga udah nerima berekat nya? Dalam Masmur 116 ayat 12, ditu iya madah, Nama utai ti tau diberi aku ngagai Tuhan kena malas semua pemanah Iya enggau aku? Nyadi saut iya ayat 13, Aku deka mai piring lalu ngangauka nama Tuhan. Ayat 14, Aku deka maya semaya aku ngagai Tuhan di mua semua bala anak biak Iya. Ayat 17, Aku deka meri ngagai nuan piring terima kasih, lalu ngangauka nama Tuhan. Bala menyadi, tu saut Raja David, Aku mai piring. Piring nama? Piring beterima kasih. Tiap-tiap Sabat, kitai datai ke gerija meri persepuluhan kitai, meri sedekah kitai. Tu mega piring. Lebuh kitai ngangauka nama Iya, kitai besampi, tu meh siti chara kitai malas berekat ke diberi Allah Taala. Bala menyadi, nemuka nuan Allah Taala ngabas pemanah nuan? Bisi siku orang datai ngagai Tuhan Jesus enggau siti tanya, Pengajar nama pengawa ti manah ti enda tau enda dikereja aku ngambika aku tau bulih pengidup ti meruan? Tu siti tanya siku orang. Nama saut Tuhan Jesus? Ku iya, ayat 17, Enti nuan keran deka tama ngagai pengidup ti meruan belama iya, titihka pesan. Nya alai ayat 18, orang tu madah, Tuhan, ni pesan? Lalu ayat 19, Jesus nyebut pesan sepuluh, iya nya pesan nombor lima ngagai pesan nombor sepuluh. Ku iya, Anang munuh orang, anang butang, anang ngenchuri, anang besaksi bula, bebasa ke apai indai. Nyadi ditu Tuhan Jesus nyaut enggau pesan nombor lima ngagai pesan nombor 10. Lalu, Jesus mega nyimpul pesan nombor lima ngagai nombor 10 beketu, Lalu rinduka pangan nuan baka nuan ti rindu ke pangan diri. Enti nuan rindu ninga orang bejaku manah enggau kitai, baka nya mega kitai patut rindu bejaku manah enggau orang. Nyadi ayat 20 tu, orang bujang tu bejaku ku iya, Semua pesan nya udah dititih magang. Nama utai bukai ti enda tau enda dikereja aku? Dia iya madah pesan nombor lima ngagai 10 semua udah digaga. Kati bisi bukai ke patut digaga aku? Nyadi ditu, Tuan Jesus deka ngabas amat ke enda iya tu madah. Amat ke enda iya deka beterima kasih ngagai Allah Taala. Nyadi, Jesus nyaut baru, Enti nuan deka nyadi pemadu badas, mupuk nuan lalu jual semua reta tingkira nuan, lalu beri duit nya ngagai orang ke seranta, lalu nuan deka bisi pengaya di serega. Udah nya, datai lalu titihka aku. Ditu Tuhan Jesus ngena leka jaku pemadu badas. Enti nuan amai deka nyadi orang ke pemadu badas, siti utai patut gaga nuan. Jual semua reta ti kira nuan, beri duit ngagai sapa? Ngagai orang ke seranta. Nyadi lebuh orang bujang ke kaya tu tadi ninga jaku tu Jesus, Bup Kudus madah iya angkat ari endur nya tusah ati. Laban orang nya kaya bendar. Kati amat iya tu tadi manah? Enda. Iya mina manah ke diempu tang enda manah enggau Allah Taala. Nya alai Tuhan Jesus mega nyimpul pesan sepuluh. Lalu ditu jaku iya, Kita endau tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis ati kita, enggau pengabis pengering kita. Ditu Tuhan Jesus nyimpul pesan satu ngagai pesan empat. Rinduka Allah Taala enggau pengabis ati, pengabis semengat, pengabis ati, pengabis pengering. Reti nya, kitai malas pengindu Allah Taala enggau pengidup kitai. Nya alai, pesan nombor lima ngagai nombor 10, agi Tuhan Jesus nyimpul, Rindu ke pangan nuan baka nuan ke rindu diri empu. Nya alai, nadai pesan bukai ti besai agi ari pesan dua bengkah tu. Iya nya rindu ke Allah Taala enggau pengabis ati, pengering, semengat, rindu ke pangan baka kitai rindu ke diri empu. Nama kebuah Tuhan patut dipuji? Ayat keterubah ke dibacha kitai iya nya puji Tuhan. Beri terima kasih ngagai Tuhan laban Iya nombor satu endang manah. Nombor dua, pengerindu Iya meruan belama iya. Nombor tiga, laban pengawa ti besai ke udah digaga Iya. Lalu nombor empat, iya nya laban berekat ke deka diberi ngagai tiap orang ke ngasika pesan Iya. Nya alai pagi tu bala menyadi, arapka kitai ulih rinduka Allah Taala baka Iya ti rindu ke kitai. Tuhan merekat kitai lalu selamat Hari Sabat ngagai semua kita. Amen. Ti kitai bejalai nitih jaku Allah, Iya endang rindu ngiring selalu. Ti ngagap naka Iya nya pemadu manah, enti arap lalu senurut. Arap senurut nadai jalai bukai ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut nadai agi ke berat, nadai agi irau, pengelelak ti beri upah magang. Pengerindu kitai nadai agi ngachau, diberkat Iya ti arap senurut. Arap senurut nadai jalai bukai ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut nadai ayut datai mua ari penadai kuasa Tuhan udah muai semua. Badu aku tusah ati selalu nyamai enti arap lalu nurut iya. Arap senurut nadai jalai bukai ngasuh ati. Apai kami ke dalam surga, terima kasih Tuhan laban nuan pemadu manah. Enda kami ulih malas pemanah nuan. Tang nangka ulih meh kami Tuhan deka malas ke pemanah nuan, pengerindu nuan, pengawa nuan ke besai, lalu mega berekat ke limpah ke diberi nuan ngagai kami. Aku besampi Tuhan awak kami ukai mina meri utai di dunya tu, tang lebih agi meri pengidup kami ngagai nuan. Nganti kami salah, ampun kami semua, tuchi kami baka nuan empu. Dalam nama Tuhan Jesus kami minta. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu. Ngau arap ke kitai betemu baru ba ari ngau awak ke bukai. Terima kasih. Selamat Hari Sabat. Tuhan merekatka kitai.